Bugün kuzenim Asel ve arkadaşlarımla birlikte süper bir yer oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün misafirlerimiz Ceylin ve Derin var. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Bugün süper bir Oynuyoruz oyundayız. arkadaşlar. Evet. Ya Serkan canım bir kalmış. Tamam. Legoların orada şey gördüm ben. Serkan. Evet arkadaşlar. Kaçalım. Şimdi ne yapacağız ya? Hadi boss savaşına girelim arkadaşlar. Evet, hadi boss savaşına girelim. O eğlenceli ama ya. Bunda bir eğlencesi yok ki bunun. Hadi şey yapalım. Nasıl çıkıyoruz? Aşağıya gelsin. Hadi aşağıya gelsin. Ay. Arkadaşlar buradaymış boss savaşı, buradaymış. Ben unutmuşum. Backrooms'a gidelim mi? Backroom. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Nereye gideceğiz şimdi? Olur mu? Backrooms'a gideceğiz demiştim. Backrooms nerede? Backrooms'a bekleyin. Gizli bir yer. Orası. Orası. Allah. Ben girebiliyorum. Değil mi? Evet. Serkan dönme dolap oldu. Ben kabul ediyorum. Bir dakika. Bu arada ben ilk defa şeye çıkacağım. Neydi? Nereye gideceğiz şimdi biz? İşte. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bize çok 8, çok çok 7 like bekliyoruz bu videoya. 100 bin like. Ya sabır, ya sabır, Allah'ım yardım et, ya sabır, ya sabır, Şimdi ya sabır artık yeter. Ya bekle sen. Kaçın. Şimdi gizli bir yer var. Oraya gitmeye çalışıyoruz biz birlikte. Ben nasıl gideceğim? İşte sen de geleceksin. Nasıl geleceğim? Ya biz gidince sen de geliyorsun, direkt ışınlanıyorsun bizle. Evet. Ben de gideyim. Ya koca şey gidelim. Şöyle da. Ay şurada da boss var. Bak benim paralarıma bak. Kaç lira mı var senin? Ben çok topluyorum. Oha 1617 lirası varmış. Kahvaltısına gidelim ya. Evet gidelim. Boss savaşı mı yapacağız orada? Evet orada da var. Orada boş var. Ama orada direkt var. Hiçbir şey açmayacağım. A few moments later. Ben şimdi Burası boş. Karlar vardı şimdi. Ne yapacaksınız? burada boss'la Boss savaş. savaşını yapacağız. Bence en son Para da şunu topla. yapayım. Evet para toplayalım. Bak şuraya dikkat et ama yerlere Şey- basmayacaksın. Yerlere sakın basmayın. Basıyorum ben. Öyle değil. Şuraya girince bak. Allah'ım. Cam var onu alsana. 3 canımız var zaten. Ay bir canım var. Aa keşke 6 canı aktif etseydik lan. Öldü. Bir dakika. Ay kim? Evet. Gidelim mi? Gidelim. Biz şey yaptık bak. Ben kabul ettim haydi. Haydi. Senin Evet reklam arkadaşlar. izlemen lazım. Sen gel biz alalım. Nasıl reklam izlemem lazım? Bak buraya geliyorsun bak, tamam mı? Sonra buraya basıyorsun. Böyle. Sonra buradan 6 can aktif yapıyorsun. Bir reklam izlemek zorundayız. Yani ölürsek 3 cana devam et. Ben nasıl yapacağım? Reklam izleyeceğim işte. Nasıl reklam? Evet arkadaşlar. Şimdi 6 can olmak için buraya geldik değil mi arkadaşlar? Şimdi nereye Evet, gidiyor? altı Nereye? can Vazgeç. olacağız. 6 can olacağız. Ver yavrum. Hadi ya. Evet arkadaşlar 6 canım oldu. Hayırlı olsun. Şimdi kahvaltısına geri gidebiliriz. Ama şu an onu kapattın sen. Artık Evet. canlıyız. Niye? Ne yapacağım? Ne zaman? Onu aktif et. Ne? Abi. Kapattım ya. Şu an aktif değil yani. 3 canım mı var? benim? Evet. Bizim 6 gel senin 3. Boss'la savaşmak için
Boss savaşmak için nereye gidiyoruz? Bura değildi lan da. Yolu takip edeceğiz mi acaba? Burası değil. Nereye gittim bak. ben? Ne oluyor? Gel ben biliyorum ya. Şurası. Nasıl gideceğiz? Nereye gideceğiz Ceylin? Bekle. Şu başladığımız yere gel. Arkadaşlar aynı zamanda Derin de benim kuzenim oluyor. Evet. Evet. Şimdi bakalım. Ha bak. Burası ya. Hayır. Ne yapacağız oğlum? Can var, can Git toplayalım. git. Al. Full can olduğu için alamıyor musun? Bak buradan gidiyoruz aslında. Nereden gidiyorduk? Ben geleyim mi? Gel. Senin de gelmen lazım. Neredesiniz Ortada. ki? Al. Bunu aktif edeceğiz. Neredesiniz ki? Canın oradalar galiba. Nerede? Evet arkadaşlar boss'la savaşacağız. Koca ayak. Boss çok çirkinmiş. Evet. Şimdi dikkat ediyoruz. Hop. Geliyor. Öleceksin. Serkan 2 can kaldı. Dikkatli ol. Benim 6 canım var. Bunu al. Güçlüymüş. Serkan zıpla. Serkan bir canın kaldı. Ya beni niye yapıyorsun? Öldüm. Allah şimdi. Ay! Arkadaşlar Korktum öldürdük. arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir daha mı savaşacağız şimdi? Ne yapacağız? Aa ben de Anahtarı sandım. al. Ya Öldü. Evet arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın.